Samuel Masa a lian 9. Kumpi in Saul kiteel. Benjamin-te sung panin Aphiah tapa Becorath a tapa Zeroah a tapa Abiel a tapa Kis min nei Benjamin mite mihau khat a om hi. Amah in tangval a melhoih, a min Saul ahi tapa khat nei hi. Israel mite lakah amah sangin a melhoih zaw, a thacing zaw khat zong om lo a, midang khempeuh ama liangko ciang bek pha uh hi. Tua laitakin Saul pa Kis late a mang hi. Tua ahi ciangin Kis in a tapa Saul kiangah, "Nasemte khat samin la late va zong in," a ci hi. Tua ahi ciangin amaute in Ephraim mualtung gamteng le Shalisha gamteng nawkin zong uh a, ahi hangin mu lo uh hi. Tua ciangin amaute in Shalim gamteng zong uh a, ahi hangin tua gamah na om tuan lo hi. Tua ciangin amaute in Benjamin gamteng zong uh a, ahi hangin mu sam lo uh hi. Zaf gam a tun uh ciangin Saul in amah tawh a om nasempa kiangah, "Hong pai in, ciah kik ni. Tua hi kei le ka pa in late ngaihsun nawn loin eite hong lunghimawh zaw kha ding hi," a ci hi. Ahi hangin a nasempa in, "En in, hih khuapi sungah Pasian mi khat om a, a kizahtak mi khat ahi hi. Ama gen khempeuh a manin tung hi. Tua lai-ah pai ni, eite khualzin khiatna thu amah in hong gen thei kha ding hi," a ci hi. Tua ciangin Saul in a nasempa kiangah, "Ahi hangin pai lehang, tua mipa bang puak ding i hi hiam? I van sunga i an lum bei ta a, Pasian mipa kiangah i puak ding letsong om lo hi. Bang nei nawn i hi hiam?" a ci hi. Tua ciangin a nasempa in Saul dawng kikin, "Hih lai-ah ngun sum nentang khat ka nei hi. I vai hong genna dingin Pasian mipa kiangah ka pia ding hi," a ci hi. Tua malai-in Israel-te sungah mi khat in Pasian kiangah thudong dingin a pai ciangin amah in, "Hong pai in, thumupa kiangah va pai ni," ci hi. Bang hang hiam cih leh tu huna kamsang i cihte tua ma-in thumupa kici hi. Tua ciangin Saul in a nasempa kiangah, "Tua ahih leh hoih hi, va pai ni," a ci hi. Tua ahi ciangin Pasian mipa a omna khuapi-ah amaute a pai uh hi. Amaute khuapi omna mual tungah a pai toh laitakun khuapi panin tui tawi dingin hong paikhia nungaknote tawh kituak uh ahih manin amaute kiangah, "Thumupa hih lai-ah a om hiam?" a ci uh hi. Amaute in, "Amah om hi, note mai diakah pai hi. Kinawh un, khuapi sungah tu mahmahin hong pai hi. Bang hang hiam cih leh mite in tuni-in mual tunga biakna ah biakna pia uh hi. Khuapi sung na lut phetun mual tunga biakna ah an ne dingin a pai ma-in amah na mu ding uh hi. Amah in biakpiakna thupha pia ding ahih manin ama pai mateng mite in an ne lo ding uh hi. Thupha a piak khit ciangin a kisam mite in ne thei pan uh hi. Tu-in paito un, bang hang hiam cih leh amah na tuak pah ding uh hi," a ci uh hi. Tua ahi ciangin khuapi-ah amaute paito uh hi. Khuapi sungah amaute a lut laitakun mual tunga biakna lamah Samuel a pai dingin amau lam hong paikhia a mu uh hi. Tu-in Saul hong pai ni a zan ni-in Samuel tungah Topa in thu na gen khin hi. "Zing ciang tu bang hunin Benjamin gam sung panin nang kiangah mi khat hong sawl ding a, nangmah in ka mi Israel-te tungah ulian dingin amah sathau na nilh ding hi. Amah in Filistia mite khut sung panin ka mite honkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute kikona kei kiang hong tung khin ahih manin ka mite gimna ka mu khin zo hi," a ci hi. Samuel in Saul a muh ciangin Topa in ama kiangah, "Nang kiangah kong gen mipa hih lai-ah hong pai ta hi. Amah pen ka mite tungah a uk ding pa ahi hi," ci-in a gen hi. Tua ciangin Saul in kulh kongpi-ah Samuel va naihin, "Hong gen in, thumupa inn koi lai ahi hiam?" a ci hi. Samuel in Saul dawngin, "Keimah thumupa ka hi hi. Mual tunga biakna ah keima mai-ah na paito in, bang hang hiam cih leh nangmah in tuni-in kei tawh an na ne ding a, zingsang ciangin nang hong ciahsakin na lungsima om khempeuh nang kiangah kong gen ding hi. Tuma ni thum lai-in a mang na late ahih leh kimu khin ta ahih manin tuate na lungsimah ngaihsun nawn kei in. Israel-te deihdeihte kua tungah om ahi hiam? Nang le na pa innkuante khempeuh tungah a om hi lo ahi hiam?" a ci hi. Saul in dawngin, Kei pen Israel minamte sung panin a tawm pen Benjamin-te hi lo ka hi hiam? Keima innkuan Benjamin minam innkuan khempeuh sung panin a niam pen hi lo ahi hiam? Tua ahi ciangin bang hangin hih bangin kei tungah hong pau na hi hiam? a ci hi. Tua ciangin Samuel in Saul le a nasempa samin inndei sungah paipih a, mihing 30 bang a pha a kisam mite lak tutna bul lamah a tutsak hi. Tua ciangin Samuel in an huanpa kiangah, Nang kiangah kong piak, na tuam koih in kong cih pawl hong paipih in, a ci hi. Tua ahi ciangin an huanpa in a khe le a kawngsa la-in Saul mai-ah a lui hi. Tua ciangin Samuel in, Thei in, a kisit pen nang mai-ah hong kilui hi. Ne in, bang hang hiam cihleh lenglate tawh na nek theih nadingin a kiseh hun a cin mateng nang adingin hong kisitsak ahi hi, a ci hi. Tua ahi ciangin tua ni-in Saul in Samuel tawh an nekhawm hi. Amaute mual tunga biakna panin khuapi sungah a paisuk uh ciangin innkhum zangah Saul adingin lupna khat na kiphah a, a ihmu dingin amah lumsuk hi. Khua a vak ciangin Samuel in innkhum zanga Saul samin, Na paina dingah kong sawl theih nadingin tho in, a ci hi. Tua ahi ciangin Saul tho-in amah le Samuel khuapi kongzingah a pai uh hi. Amaute khuapi nawlah a pai kawmun Samuel in Saul kiangah, I mai-ah na nasempa a paisuak nading gen inla, amah a paisuak khit ciangin nang tungah Pasian thute kong theihsak theih nadingin tawlkhat hih lai-ah khawl in, a ci hi.